mis lehe järgi on kvoorum olemas, seega lugupeetud volikogu avan Viljandi linnavolikogu 13. koosseisu 6. istungi. Tänasel istungist on teatanud puudumistest mulle Margus London ja Mart Salume, kes oma põhitöö tõttu ei saa viibida. Kutsutuid meie koosolekul ei ole, küll aga on meie koosolekul täna kolm inimest, kellel on sünnipäevad olnud ja ma paluksin siis Reeta appi, et need lilled üle anda. Kõigepealt lilled 11. veebruaril oma sünnipäeva pidanud Mart Sikkutile, kellel peaks olema 45 aastat saabunud. Lugupeetud volinikud, oleme seal maal, et vaadata üle meie päevakorra projekt, mis kuuendaks istungiks on teile koju kätte saadetud. Selles päevakorra projektis on kokku esialgselt 10 päevakorra punkti, 10. on sõnavõtud, kui keegi soovib, ja 11. linnavoliku kirja vahetus ning seejärel ka linnavalitsus informatsioon. Kas on kellelgi midagi erakorraliselt esitada päevakorda? Ei paista. Mina julgeks ühe ettepaneku teha teile, lugupeetud volinikud, päevakorra punkt 4 lisada esimesse päevakorra punkti, kuna teema on üks, see sobiks selles mõttes sinna igate pidi, ehk kinnistu võõrandamine. Ollakse nõus sellega põhimõtteliselt? Ei ole keegi vastu. Siis jätame nii. Panen selle kergelt muudetud päevakorra siis kinnitamisele, kes on selle poolt, palun käega märku on. Üheksateist vastu ei ole, erapooletuid ka ei ole. Päevakord kinnitatud ja seega esimene päevakorra punkt meie jaoks kinnistu võõrandamine. Siin on siis 5 alapunkti sellega. Kokku meil alustame Tallinna täna 45 ehk eelnõu 62. Palun ettekandja Rein Riisa. Linnavara võrrandamiskorrale ja aluseks võttes nende hoonestajate avaldused on võimalik võrrandada neile hoonete ka kuuluv maa, kui on täidetud kõik hoonestuslepinguga sõlmitud ja kirjutatud fikseeritud tingimused. Esiteks on Saksa auto poolt taotlus, kuna hoonestusõigusega on koormatud kinnistu ja täidetud kõik tingimused, võõrandada neile siis vastav kinnistu vastavalt linnavara võõrandamise korrale. Ärimaa võõrandatakse kahekordse maksustamishinnaga ja selle võõrandamismaksumus oleks siis 252 270 krooni. Kui võib, ma räägiks siis ka teiste edasi. Järgmisena on Pirni 38 ja ka Pirni 33, see on Kösti elamukvartalis 38 kinnistust, mis siis hoonestusõigusele anti 96. aastal, pikendati 2001, on nüüd 4 tükki võtnud kasutusloa ja neist kaks siis Priit Tambet ja
vastab kõigile reeglitele. Ja kolmandaks või neljandaks siis selles alapunktis oleks Tartu tänav 123. See on Viljandi veevärk, on täitnud oma kohustused, on hoolestanud sinna Viljandi linna puhastusseadmed ja seoses sellega on ettepanek võõrandada selle kompleksi töö tagamiseks maa, mis on siis 14,99 hektarit, on jäätmevõidla maa, maamaksustushinnaga 5 krooni ja kogu maksumusega 749,900 krooni. Ja viiendaks siis päevakorra punkti neljal, ega palju lisada rohkem ei ole, kauba tänav üks pere, ma arvan, on enamusele teist varem kuuldud hoone, mida on hoonestusõigusega kaks korda proovitud anda hoonestada soovijate puudusel. Ja just selle tõttu, et see hoonestusaeg on pikk ja tähtajad ette antud ei ole. See õnnestunud kuulamas on käidud, linnavalitsus arutas ja arvas, et me võiks selle koha korda tegemiseks proovida võõrandada teda, siis rundipindala on 120 ruutu, hoone pind, põhjapind 48, asub vanalinna muitsus kaitsealas ja kolmandate isikute õigustega ta koormatud ei ole. Aitäh! Aitäh! Palun! Kaasettekandeks on sõna Loit Kivistik, linnamajandus- ja keskkonnakomisjon. Aitäh! Küsimused ettekandjale. Eiki Raudla, palun. Mu küsimus on selline, et kui kõvad need muinsuskaitsetingimused seal on selle hoonega seoses? Kas seal nüüd kõik need välislauad tuleb ka tagasi panna või mitte või mõni väga vädand on siis ära vahetada, aga küllaltki täpselt on ära määratud hoone kuju, suurus, välisilme. On veel küsimus. Palun ära mänima. Mul ei ole küsimus sisu kohta, aga mul on küsimus vormi kohta. Meie volikogu töökord punkt 11.5 räägib avalikustamise kohta seda, et need avalikud peaks välja pandama ka raamatukogusse. Siin algus on öeldud, kus kohta need läheb, need 6 eksemplari näiteks. Ja on ühes ainukeses eelnõus kirjas ka raamatukogu. Teiseks, ühes eelnõus, eelnõus 65 on kirjas, et see otsus läheb ka notarile. Teistes seda kirjas ei ole. Kas peaks olema või ei peaks olema. Mõningates eelnõudes ei ole kirjas mitu eksemplari ja kelle nad lähevad. Kas vormistamine ei ole kõikse nad tähtis, otsetud või võibki nii olnud? Ja võtan oleks mõned märkused, mis siin oli, et kus ei ole summana fikseeritud eksemplaride arvu. Nüüd ma ei suutnud päris kõiki märkusi tähele panna, aga need on fikseeritud ja märkused võtame arvesse lõpliku vormistamise juures. Aitäh! On veel küsimusi? Ei ole. Kes soovib sõna? Siin on kirjas notar. Aga teiste eelnõudes seda notarid ei ole. On hea olema see viiet. Aitäh. Kes soovib sõna? Sõnavõtte ei ole. Kas soovite lõpsõnaks? Rein Riisa. Lugupeetud volikogu, kuna on tegemist linnavara võõrandamisega, siis tuleb meil need viis eelnõud kõik ühekaupa läbi hääletada.
ja asume seda tegema. Kes on selle poolt, et kiita heaks eelnõu Tallinna tänav 45 vara võõrandamise kohta, palun hääletada. Kes vastu, erapooletu ei ole, 23 häälega otsus vastu võetud. Pirni tänav 38, palun hääleta, kes on selle poolt, et eelnõu vastu võtta. Poolt, kes vastu, ei ole, erapooletuid ei ole, seega 24 häälega eelnõu vastu võetud. Tartu tänav 123, eelnõu 65, kes on poolt, palun hääletada. Poolt, kes vastu, ei ole, erapooletu, ei ole. Otsus vastu võetud. Pirni tänav 33, ehk eelnõu 66, kes on poolt, palun hääletada. 24 poolt, kes vastu, ei ole, erapooletuid, ei ole, otsus vastu võetud. Kauba tänav 1 kinnistu võõrandamine, ehk siis oksjonile panek, kes on selle poolt, palun hääletada. 24, kes vastu, ei ole, erapooletuid, ei ole, seega ka Kauba tänav 1 kinnistu, ehk eelnõu 68 vastu võetud. Aitäh! Teine päevakorrapunkt, loa andmine varaliste kohustuste võtmiseks ja ettekandja Rein Riisa, palun. Lugupeetud volinikud, linnavalitsus palub luba pikendada seni kehtivat parkimise korraldamise lepingut kuni 31. detsembrini 2006. Selgituseks nii palju juurde, et 25. novembril me palusime pikendust kuni 31. märtsini, et analüüsida siis paari kuu jooksul, millist mõju on avaldanud need muutused parkimiskorraldusel, mis võeti vastu kui me vähendasime parkimispiiri, vähendasime tema toimimisaega esmaspäeval reedeni, vähendasime kellaaega ja vähendasime ka viivistasu. Kuid praegult oleme sellise situatsiooni juures, et on arvamusi, et tuleks üldse lõpetada korraldatud parkimine Viljandi südalinnas ühelt poolt. Teiselt poolt on arvamusi, et ei ole veel küllaltki selget pilti, kui kevade saabumisega, mis juhtub südalinnas, mis juhtub Vabaduse platsil, kus on infopunkt ja põhiargumendina, et külalistel oleks võimalik hästi Viljandis olla, infopunkti külastada, parkida, mis pilt hakkab juhtuma. Esmane lähendus on see, et ega Vabaduse plats on suhteliselt koormatud juba nüüd, pistiliste kontrollide või visuaalse vaatlusega võib öelda, et ega maavalitsuse tagune parkla on 60-70% koormatud, endise ATK maja, esine on ka täis. Nii et võtta vastu otsus, kas ta üldse lõpetada või võtta vastu tingimused, millistel alustel korraldada uus hange. Palume seda pikendust, et analüüsida ja vaadata, kuidas suvel toimib parkimise korraldus nendes tingimustel, mis meil praegult on. Momendi leping on Falkiga 31. märtsini, põhimõtteliselt on läbi räägitud, et me samade tingimustega ehk saame ka edasi opereerida aasta lõpuni ja nii palju informatsiooniks, et peale uute tingimuste kehtestamist, kui kogu viivistasu ja parkimistasu kokku oli suvekuudel 5-60 000 juures, siis alates november on ta 17 000, detsember on ta 16 000, jaanuar on ta 14 000 ja praeguse lepinguga me maksame 11 800, nii et esialgu on, võime öelda, et on tasakaalus. Loodame, et me ei pea juurde maksma selle aja jooksul, vähemalt kui me teatud tingimusi täidame, aga et otsustada siiski kaks
põhiküsimus, kas jätkate korraldatud hankega, kui jätkate, milliste tingimustega, palume aega. Kas eelnõu ja toetab? Küsimus ettekandjatele, palun. Ei näe, soovib keegi sõna? Ei soovi. Lõpsõnaks. Lugupeet volikogu liikmed, panen see ka eelnõu number 64. Loa andmine varasust kohustu võtmiseks hääletamisele, kes on selle vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt, kes vastu, erapooletud ei ole, 24 poolt häälega oleme otsuse vastu võtnud. Kolmas päevakorrapunkt, vallasvara ostmine, eelnõu number 67, ettekandja Rein Riisa, palun. Kõigepealt natukene ajaloost. On teada, et Viljandi linna kaks puhastusseadet Tümal ja Männimäel on lõpetanud oma funksioneerimise. Seoses sellega on seal jäänud üle hooned. Nende hoonete saatusest oleme rääkinud siin saalis ka juba varem päris mitmed korrad. Tümale on planeeritud rajada siis turvakodu kodututele. Oleme sellega pöördunud ka sotsiaalministeeriumi poole ja saanud sealt selle rakendamiseks või kordategemiseks raha. Ja Männimäe puhastusseadmele on planeeritud noorte tehnikakeskus. Et omavalitsus saab taotleda neid maid munitsipaliseerimismeetodiga ja ei pea nendest maksma, on pöördutud Viljandi veevärgi nõukogu poole, kes on annud nõusoleku need võrrandada Viljandi linnale vallas varana. Et vältida tulevikus maksuameti ja audiitorite väärarusaamisi, saamisi, kuna veevärk on meie tütarvirma, palusime need hooned hinnata ja see võrrandamine toimub notariaalse tehinguga. Vallasvaraga saab neid veel teha kuni 1. märtsini, et on palve võtta vastu vallasvara ostmiseks Viljandi linnavolikogu otsus. Nüüd nii palju, et notari palvel või eti nõudmisel on täiendatud tehniliselt seda otsust, mis teil kätte on antud, on viidud nende hoonete, mis seal on püsti ja mis on siis hinnatud ka ehitusregistri koodid. See on siis Tümal on neid kolm, teenindushoone, kloraatorihoone ja puhurihoone ja Männimäe reovee puhastis on teenindushoone ja võrehoone. Aitäh! Kaas ettekandeks palun on sõna Jaak Pihlakul, Niiru Arengu komisjonil. Komisjon arutas eelnõud ja toetab igati seda. Aitäh! Linnamajandus- ja keskkonnakomisjon arutas ka seda, palun. Aitäh, rektiivistik! On ettekandjatele küsimusi, palun. Jah, nägin, palun, Kalvi Märtin, palun. Eelnõu teise punkti esimese lause viimane sõnaga, kus oleme ostulehtinud. Kellel nüüd veel käsi oli? Ole hea. Ma näen, et siin on võetud ta hinnang abi kinnisvara büroo poolt, et ma küsin, et kas mõned teised kinnisvara büroolt võeti ka võrdlevaid pakkumisi? Ei, hindamist ei võetud. Ja seda saavad nüüd teha need, kes omavad seal vastuvat litsentsi, need Viljandis peale abi vist jõudest linnagrupp ka elab oma. Aitäh! Linnasekretär soovib täpsustada, ja ma tahtsin seda, pärast märkini seda märkust täpsustada, et praegu ongi müügileping ainult vessi järgi. Ostu müügilepingut ei ühkes terminit ei ole. Ta on müügileping, mis ennab nii ostu kui müügi. Ühe selle on. Tarvi Märtin, teine küsimus. Peagiri olema vallasvara müümine, et jooksus ütlesin, et asjad nagu ei lähe kohtu peagiri.
lepingu nimi on see protsess. Aga võssi järgi on müügileping, mis hõlmab nii ostmist kui müümist. Aga enam ei ole sellist nagu ostu-müügilepingu terminit. Termini on müügileping, mis hõlmab siis ostuleping või müügileping. Aitäh! Me ostame, me ei müü praegu. See ilmselt on päris õige pealgi selles kohas. On veel küsimusi, palun. Ära Männiku, palun. Ma ei tea, kellelt ma küsin, kas eelarve ja arengukomisjonit või kellegi teised, aga mis see Männime noorte tehnika keskus ennast kujutama hakkab? Ma määratan ära kellelt. Mina olen võib. Aitäh. Kas sobib, kui linnapea vastab? Sobib. Palun, teie paru. Me oleme selle arutanud juba siin eelarve vastuvõtmise käigus ja ei ole tegemist uue ideega. Idee tuli üle eelmisest volikogu ja linnavalitsuse koosseisust. Mõeldud on seda, et noorte tehnika keskus all, et ühelt poolt võiks sinna koonduda tehnika sport, eelkõige siis võibolla selline, mis on seotud mootorrataste, jalgrataste, võibolla ka kartidega. Ja teiselt poolt võiks olla keskus, kus saab ka tehnika alast huviharidust. Meil on palju huvikoole, kuid kõik on sellise pehmema kallakuga, et hakkaks looma sinna ka sellise tehnika kallakuga huviharidust. Ja põhimõtteline kokkulepp on saavutatud Viljandi noorte keskusega, kes võtab selle asja vedada ja majandada. Sinna investeeringute poole pealt on vaja siin kuskil 4-5-6 miljonit, kes seda täpselt teab, aga läbi erinevate projektide hakkame siis asja välja arendama. Aitäh, Rannina Päeva. On veel küsimus. Ei näe. Tänan. Kas soovib keegi sõna? Ei soovi. Lõpsõnaks. Aitäh, lugupeetud volikogu. Läheme eelnõu number 67, vallasvara ostmine hääletamise juurde, kes on selle vastuvõtmise poolt. Palun hääletada. Kes on vastu? Ei ole, erapooletud ei ole. 25 poolt häälega oleme seda eelnõu toetanud ja vastu võtnud. Detailplaneeringu algatamine järgmine päevakorra punkt. Ettekanne Rein Riisa, palun. Lugupeetud volinikud. Liidu ja UÜ, Liidu Eesti UÜ, kes on nüüd kinnistute Uku tänav üksa, Tallinna 35 ja Karl Robert Jakobsoni 15 päeva omanik, on avaldatud soovi algatada nimetatud krundidele uus detailplaneering, et sinna ehitada siis esmase seerekorras Liidli kauplus. Nimetatud detailplaneeringu koostamise Viljandi linnapoolseks lähteseisukohaks on, et Tallinna tänavaäärne puitelamute asum määrataks miljööväärtuslikuks hoonestusalaks. See ei ole ka uus küsimus nimetatud kvartalile 142 taotles detailplaneeringu algatamist ka OÜ Helveko ehitus, kuid tema huvi rauges detailplaneeringu koostamiseks. Huvi oli see maa-ala ära müüja ja nüüd ongi ta müüdud Liidl Eesti UÜ-le. Nimetatud eelnõus on ka toodud peale selle miljööväärtusliku hoonestusala, mis on siis puitelamud Tallinna tänava ääres, teised arhitektuurilised ja ehituslikud tingimused, millele siis peaks detailplaneering vastama ja uudse momentin on siin sees, et enne kooskõlastamist planeeringu käigus tuleb ehitada vähemalt 3 eskiis lahendust, mis siis kajastavad selle kvartali etapilist arengut. Lühidalt kõik. Aitäh. Palun selle detailplaneeringu algatamise osas kaasettekanne linnavalitsuse keskkonnakomisjon Vaik Kivistik.
seda punkti päris pikalt ja tõsiselt ja lõpptulemusena olime eelnõuga nõus. Toetame ka. Aitäh. Küsimused ettekandjatele, palun. Jälle Männiku, palun. Mõtlesin keegi teine kõda. Siin punkt 3.1 ütleb, et määrata miljööväetuslikuks hoonestusalaks. Ma ei tea, kas ma õieti mäletan, aga see, millest siin räägitakse, on juba kuulutatud miljööväetuslikuks hoonestusalaks. Kas seda on vaja veel määrata või on vaja lihtsalt seda võtta teaduseks? Aitäh. Ma arvan, et peasin, et võib paremini vastata, aga see määramine oli ka eelneva detailplaneeringu tähte ülesandes või aga kuna see eelmine otsus tühistatakse, siis on korrektne ka uuesti siin sisse liiga. Aitäh. On veel? Ei ole. Kes soovib sõna? Sõnavõttu soov ei ole. Palun, Kalvi Märtin. Sõnavõttud aega on. Küsimusi ei olnud, me läksime üle sõnavõttudele. Palun. 3.5. Liikluskeemi eskiis lahendus tuleb kooskõlastada linnavalitsuse liikluskomisjoniga. Minu arust liikluskomisjoni vist ei ole nagu mingit õigust kooskõlastuse anda. Ma saab anda ehk nõu linnavalitsusele, kes kooskõlastab, mida kohtus on teid õigum sõnastada. Aitäh, soovib veel keegi sõna. Palun, Erlan Anoli. Miljööväärtuslike hoonete puhul on Viljandi linnas tihti olnud probleemiks see, et nende hoonete omanikel ei ole piisavalt vahendeid, et neid hooneid renoveerides järgida kõiki nõudeid, kasutada ajastule iseloomulike materjale, akende, katuste, muude detailide renoveerimisel, et käesolevaga tahan väljendada rõõmu, et nüüd on Viljandis vähemalt üks miljööväärtuslik hoone, mille omaniku puhul ei ole kahtust, et tal jätkub vahendeid see hoone tõesti korda teha. Soovib veel keegi sõna? Ei näe. Lugupeetud ettekandja, palun, kas lõpsõnaks on soovi? Ei ole, aga ma nii palju ütlen, et liikluskomisjonist kõik materjalid loomulikult tulevad linnavalitsusse ja see planeering koos liiklusskeemiga tuleb lõpuks kinnitamisele ka volikokku. Need planeeringud, mis on algatud volikogu poolt, saavad kinnituse siin samas ruumis. Aitäh, lugupeetud volinikud, läheme eelnõu 2006/69 detailplaneeringu algatamise hääletamise juurde. Kes on selle detailplaneeringu algatamise poolt, ehk siis eelnõu poolt, palun hääletada. Poolt, palun kes vastu, ei ole erapooletuid, üks. Tänan, 24 poolt häälega on algatud detailplaneering. Viies päevakorrapunkt, konkursid, värvid linna, juhendi kinnitamine. Ettekandeks palun Rein Riisa. Volinikud. Neli aastat on Viljandi linnas toimunud konkurs värvid linna ja arvamus on see, et peaks seda jätkama. Uuenduseks on nüüd nii palju, et juhendis näete on sisse viidud ka piirdeaiad. Võtsime eeskuju Tartust, kus eelmine aasta selline konkurs läbi viidi ja mis leidis väga elavat vastukaja. Ja loodame, et see ka Viljandis samaväärse aktiivsuse leiab. Nüüd juhendi juures ma palun tähelepanu paarile asjale, millest oli justu ka komisjonides, kus me tehti ettepanekud täiendada. Ja siin ka veel koalitsioonis ära looduse poolt pakutud, et me võtaks läbi üldsätte punkt 1. Kui te nüüd vaatate, see on siin seina peal kirjas.
et oleks sellise tekstiga konkursi eesmärgiks just rõhutada, millel on eesmärk, on ergutada ja kaasata kinnistute omanike, hoonete ja piirdajade rajamisele ning korrastamisele, et saavutada parem visuaalne üldilme ja korrastatud elukeskkond Viljandi linnas. Siis punkt 2.5 linnamajandusametis oli arutelu ja oli soovitus, et viimane sõna piirdaja projekt asendada sõnaga eskiis. Ja punkt 2.6 lõpp oleks siis nii, et teise lehe külje peal vanalinna muinsuskaitseala põhimäärus edasi läheks siis järgnevalt ja on viimistletud koos kõlastamata välisviimistuspassist erinevalt ilma arhitektuuri ja planeerimisameti poolt. Ma ütlesin natukene arvati ja on viimistletud välisviimistuspassist erinevalt ilma kooskõlastuset arhitektuuri ja planeerimisameti poolt. Need oleks praegu parandused, kui on arvestame, paluks kinnitada. Aitäh! Palun selle asja kohta ka ettekannet Jaak Pihlak, eelarve arengukomisjon. Komisjonis oli ka teema arutusel ja leiti, et igati õige asi. Rõhutati veel vajadust rohkem pöörata tähelepanu just vanalinna osale. Igal juhul toetati eelnõud. Aitäh ja linnamajandus arengukomisjon. Linnamajandus keskkond, vabandust, mulle läheb viltu. Eelnõu teksti allus. Seal, kus öeldakse, kuhu need paperid tuleb saata, on öeldud üks majandusamet on Viljandi linnas. Punktis 2.5 tehti parandused projekt, asendatakse sõnaga eskiis. Ma tahtsin küsida, kas seda tehakse ka punktis 2.3 ja avalduse vormis, kus need sõnad on ka projektina kirjas. Kulus korve härra volikogu esimehel lasta osapooltel lõpetada oma lause poole pealt katkestamine üle ilus. Aitäh. Rein Viisa juhtumul. No, Rein Viisa jõudnud oma lauset lõpetada, kui juba lõigati mingi rutiinses pealt tuuliga. Ei, kõrvalt, kui see tinnet on naa. Ei ole. Kes soovib sõna, palun? Käega märku anda. Sõnavõttu soove ei ole. Nüüd on meil selles eelnõus paar asja ära lahendada. Kõigepealt punkt 1.1 on siis ettekandja poolt toodud ka teine võimalik sõnastus. Meil on nagu kaks sõnastust. Üks on seina peal näha siis mustas, teine sinises kirjutises. Et kuna seda sinist tuleb võtta kui parandusettepanekut, siis küsin, kas me asendame selle musta teksti sinisega, et kas sel juhul nõuab keegi hääletamist. Ei nõua. Siis põhimõtteliselt võib teha seda, et selle siit nii-öelda ära võtta. Palun, ära Männiko. Ergutada ja kasata kinnistute omanike hoonete jätame kõige pahelt ära rajamisele. Ei seda küll, aga ma arvan, et kas ta peaks ergutama omanike hooneid rajama? Hooneid korrastama. See oleks korrastud olnud. Hooneid korrastamisega kirjutada rajama.
sel juhul. Teine paranduste koht oli, et 2.5 sõna eskiis tuua projekti asemel ja märkus ära Männikolt, et sama ka 2.3 tuua sisse, kus see veel oli? Ja blanketis siis taga ka, et see parandus sisse viia. Ollakse nõus sellega, ei hakka jäletama seda. Aitäh. Siis oli veel 2.6 selle lõppu ümber sõnastamine. Ega seda, kas seda nõuab keegi jäletamist? Ei nõua. Seega, kas lõppsõnaks enne lõpliku jäletamist on soovi? Ei. Ei ole. Tänan. Panen seega konkursi Märvid linna juhendi kinnitamise eelnõu 2006-70 hääletamisele, kes on selle vastuvõtmise poolt. Palun hääletada. Kes on vastu? Ei ole. Erapooletud? Ei ole. 25 poolt hääle oleme selle juhendi kinnitanud. Järgmine kuues päevakorrapunkt on Viljandi linna ehitusmääruse muutmine ettekanne Rein Riisa, eelnõu 71. Lugupeetud volinikud, ehitusmäärus on vastu võetud 27. veebruaril 2004 ja linnavalitsusel on nüüd ettepanek seda täiendada kahe põhimõttelise küsimuse osas. Esiteks oleks see planeeringute kehtestamine ja vastuvõtmine, et selles osas volikogul oleks suurem tööpõld, samal ajal ka linna arengus kaasa rääkimise võimalus ja vastutuse võimalus. Need on kuus alapunkti siin kirjas, millistele vastavate planeeringute algatamise vastuvõtmine on volikogu poolt ja mis siis leiavad ka volikogu poolt kinnitamist. Ja teine blokk oleks siis see, mis tagaks linnaruumi ehituste kavandamisel kõrgemat kvaliteedi. Ja võib-olla kõige põhimõttelisem neist on siis sisse toodud see, et oluliste objektide puhul linnaruumis ja rohekoridoris paiknevade objektide korral korraldada vähemalt kolme erineva osavõtjaga kutsutud või avalik arhitektuurikonkurs. Selle punkti üle on olnud päris tõsised vaidlused nii linnavalitsuses kui ka komissioonides, kus teda on arutatud. Arvamus on olnud, et see võib arendajale minna kulukaks. Kuid samal ajal, kui me ikkagi toonitame, et linnale olulistes, linnaruumis olulistes kohtades ja rohekoridoris, siis sinna tulevad ikkagi sellised objektid ja sellised planeeringud, mis tõesti oluliselt mõjutavad meie linna väljanägemist ja nende juures teatud kulutused tuleb arendajatel kanda. On veel see, et arhitektuuriameti nimetus on mitte arhitektuuri maa, vaid arhitektuuri ja planeerimise amet, et terves määruses ära parandada see. Ja muutub ka paragrafide järjestus seoses täienduste sisse viimisega. Linna peaarhitekt on ka siin, kui on nüüd põhimõttelisi küsimusi, siis ma palun luba, et tema aitab vastata nendele. Aitäh!
kaasettekandeks sõna linnamajandus- ja keskkonnakomisjon Vaid Kiviski. Aitäh ja oma sõna palun öelda ka õiguskomisjonil. Mõned väiksed pidanud redaktsioonilised parandused. Põhjus on selles, et määrus eelnõu on raskesti loetav õigusteoreetiliselt, et sellest aru saada oleks, oleks algarnud ettepanek. Paragrafis 1, punktis 1, punkt 1 sõnastada järgmiselt. Täiendada ehitusmääruse paragrafi 13, lõiget 3 ja sõnastada see järgmiselt. Ja siis tuleks need samad punkt, mis eelnõu on. Paragrafi punkti 2, punkt 2 sõnastada järgmiselt siis. Muuta ehitusmääruse paragrafi 20, lõiget 2 ja sõnastada see järgmiselt. Ja siis tuleks ka allpool toodud loetelu sellises kontekstis, kui nad on. Siis punktis 4 lisada peale sõna vastavalt sõnaga käes oleva tekst oleks siis tervikuna selline muuta ehitusmääruse kõikide paragrafide järjekorra numbrit ühe võrra suuremaks alates paragrafast 4 vastavalt käes oleva määruse paragrafast 1 lõikes 3 lisandunud paragrafiga. Sõna käes olevaga tuleks juurde. Käes oleva. Ja üldse välja jätta paragraf 2, sest see on ainult selle eelnõu. Paragraf 2, jah, see sama. Viimane. Paragraf 2, jah, käes oleva otsusega mitte nõustumisel võib esitada vaid, seda ei ole. Seadusest tuleb nii. Ja siis paragraf, senine paragraf 3 lugeda paragraf 2, ehk siis määruse jõustub 27.2.2006. Aitäh! Küsimused ettekandjatele, palun. Palun. Sisse viidavate mõistete osas, et kas need kaks väga ihnedest kena mõistet rohekoridor ja linnaruumiliselt oluline objekt, kas need toetuvad mingisugusele ülemuslikule õigusaktile või mingisugusele muule tunnustatud, ma ei tea, tavale? Aitäh, arhitekt. Kellele küsimus? Ma arvan, et mõistlikul kui arhitekt vastab. Palun. Täiendavad meie Viljandi linna ehitusmäärus. Aitäh, Marko Männik, kiirdub teile küsimus. Ettekandja viitas ka sellele, et me võime mõne arendaja elu raskeks teha, siis ma usun, et iga arendaja hakkab kohe otsima võimalust, kuidas ta saaks midagi vaidlustada, eks ole, mida see nüüd edasi. Ma küsin teist korda, et kas need on täiesti Viljandi linna ametlik poolt välja mõeldud mõisted või need kasutatakse Eesti praktikas laiemalt? Ütleme siis niimoodi. Aitäh! Kas ettekandjatest ei vastus? Palun arendada. Puht juriidiliselt on ikkagi sellisena, et igal pädeval organil antud juhul, mis Viljandi linna volikogul, on õigus määratleda need soonid, kus midagi tehakse. Ja rohekoridor on täiesti selgelt määratletud, ta on eraldi kinnistud, numbriliselt fikseeritud kinnistunumbritega, et see on täiesti selgelt olemas meie mõiste, mis rohekoridori kuulub. Mis puutub linnaruumi oluline objekt, siis siin jääb teatud selline subjektiivsuse pool juurde, kuid siia toodud sisse selline institutsioon nagu linnavalitsus, kes igakordselt peab kaaluma kõiki asjaolusid ja kuulutama selle siis olulist objektiks kaalutletud. See tähendab, me peame sellesse preambulasse kirjutama väga tõsised kaalutletud asjad,
mida siis tõesti juriidiliselt võib keegi vaidlustada, kui soovib. Vaidlustamisvõimalus on alati, aga me kindlasti väga põhjendatud selle asjale peame lähenema. Me ei saa öelda niimoodi ühe lausega, et see objekt on väga tähtis. Me toome see miljon asjaolu siin ette preambulasse, miks on ta linnaruumis oluline. Linnavahendus keskkonna komisjonist jäi, nagu ma aru sain, selline kokkulepe, et arhitektuuri konkursi korraldamise nõue ei kehti neile ehitajatele või arendajatele, kelle on projekteerimise tingimused väljastatud enne määrse jõustama hakkumise kuupäeva, kas asjad nüüd läheb, sitte või ei lähe. Otsused, mis peab vastavad, et tagasi ulatavad jõudu vastavad linna põhimäärusele ei oma. Need, kes on enne saanud tingimused, neile kehtivad eelnevad tingimused. See hakkab kehtima vastuvõtmise mõõtsis. 27. Ära Männiku, palun, esimene küsimus. Mis ta ei sobib? Alapunkt 3 ja selle alapunkt 1. On öeldud, et rohekoridori alad on fikseeritud rohekoridoride plaanil määruse lisas 1. Kus selle võib tutvuda? Pöördel on ta üldiselt. Siin ei ole öeldud, et ta lisa 1. Kirjutame peale. Aitäh, kas soovib keegi vastata? Probleem on, et sellel rohekoridoril ei ole kirjutatud juurde, et see on lisa 1. Kirjutame peale. Kui lisa 2, 3 ja 4 ei ole, siis äkki me ütleme ja kirjutame peale nüüd volikogus, et see on lisa 1. Ma juba kirjutasin. See muudab asja kindlasti oluliselt paremaks. Kas on veel küsimus? Palun. Meid kaup. Kolme jätta. Aitäh. Kui on üksik akt, antud juhul volikogu puhul see otsus, see jõustub teatavaks tegemisest, aga kui on üldakt, ehk siis määrus, see jõustub siis hiljab 3 päeva pärast, kuna nüüd on see püha vahel, et siis on põhimõte 27. Võib ka hilisemalt panna. Aitäh. Ei ole. Läheme sõnavõttude juurde. Kes soovib sõna? Palun. Kes soovib sõna? Ei ole. Sõnavõtte ei ole. Lugupeetud volikogu, läheme nüüd nende paranduste juurde, mis siin tehti õiguskomisjoni poolt. Kas keegi nõuab, et me hakkame need hääletama või me nõustume õiguskomisjoni ettepanekuga, et need viiakse teksti sisse? Kas nõuab keegi hääletamist? Ei nõua. Ma suutsin enam vähem ka need parandusettepanekud sisse lüüa, nii et te nägite seinal siis, mis need muudatused olid. Rohkem parandusettepanekud sellele määrusele ei ole. Kas soovib lõppsõnaks ettekandja? Tänan. Lõppsõnaks soovi ei ole. Me võime minna siis hääletamise juurde. Lugupeetud volinikud, panen Viljandi linna ehitusmääruse muutmise eelnõu 2006/71 hääletusele, kes on selle vastuvõtmise poolt muudetud kujul. Palun hääletada. Poolt, kes on vastu? 1, 2 on vastu, erapooletuid. Ja ole poolt häälte enamusega vastu võetud. Järgmine päevakorrapunkt on 7. Viljandi Vene Gümnaasium ümber kujundamine ja nime muutmine ning uue põhimääruse kinnitamine. Eelnõu 2006/72, sõna ettekandeks on linnapeal Peep Aru. Palun. Lugupeetud volikogu liikmed. Tegemist on väga kurva eelnõuga. Meil ei ole enam lapsi,
keda Vene gümnaasiumis õpetada, nende traditsioonide alusel heas vaimus, nii nagu ta on kestnud aastakümneid. Sellel aastal lõpetab gümnaasiumis viimane lend. Selle kohan otsus, et gümnaasiumi vastuvõttu ei toimu, on juba varem veel siin vastuvõetud samas volikogu saalis. Juba teist aastat ei ole kooli minemas ka ühtegi õpilast. Need võimatu on klasse avada. Eksisteerib veel venekeelne õppe tänu sellele, et noorte vanglas vene gümnaasium siis annab õpetust, aga kuuldavasti ka vangla pannakse kinni, vähemalt nii on öeldud justiitsministeeriumi poolt. Nii et tuginedes väga põhjalikule seletuskirjale on ettepanek see kurb eelnõu vastu võtta. Ja julgen öelda siin kohal, et see ei jää mitte esimeseks ega viimaseks kurvast eelnõuks hariduse valdkonnas. Me peame sügavalt mõtlema, mis edasi saab, sest lähema 5-6 aastaga väheneb Viljandi linnas umbes 1000 õpilast. Aitäh! Tänan taas ettekandeks on sõna hariduskomisjoni, Veiki Raudo, palun. Hariduskomisjon arutas seda eelnõud ka üsna põhjalikult ja kuules ära ka Hariduskultuuriameti juhataja vastava ettekande õpilaste arvu vähenemise kohta. Kuid me antud eelnõu osas me pidasime vajalikuks lähtuvus oludes seda toetada, kuid teeme ühe väikese paranduse punkt 1. Asendada see 01.07.2006, 31.08.2006. Ja meie põhjendus oli selles, et kui peaks juhtuma, et mõni ei tee eksamit ära, siis võib tekkida probleeme. Aga muus osas oleme nõus. 31.08.2006. Punkt kolmest ka tegema. Ja aga kolmes. Kolmes. Ma ei oska seda. Ei. No, siin on ju tunnistuse kehtus. Ja, ja. See tähendab, ja. See uus põhimäärus peaks jõuskuma kehtus. Ja, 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 õige. Esimesest, jah. Jah, see võiks olla 01-09, õige. Jah. Ja mu mõte. Ka õiguskomisjon kaalus seda eelnõud, olge, mis te arvasite sealt, Mark Sikkut, palun? Ja õiguskomisjon arutas ja toetas. Ehkki õiguskomisjon tehtis üks küsimus, aga võib-olla teile küsimus, ma tehtis küsimuse vorus. Ettekandjatelt sõna saadud. Palun küsimused ettekandjatele. Ära Männiku, palun. Keegi taha. Kas linnavalitsus ei ole ka võimalust õppijad sisse tuua? Me ei ole kaalunud kumbagi võimalust, ei välja viimisega sisse tuumise võimalust. Mart Sikkut, palun. Mis saab neist õpilastest, kes tähendab punkt 5 kohaselt minnakse eesti keelega õppekeelega? Eesti õppekeelega õppetab üle 2007-2008 õppes. Mis saab nendest õpilastest, kes tol ajal veel jätkavad või peaksid jätkama vene keelega, vene keeles õppimist? Need õpilastest ei praegu õpivad seal, no? Palun. Neil antakse viisavalt aineid vene keeles, et nad saavad oma õpimised jätkata. Aitäh. On veel küsimusi? Ei ole. Sõnavõtud, kes soovib sõna, palun? Sõnavõtu soove ei ole. Lõpsõnaks, kas on soovi? Aitäh. Lugupeetud volinikud, läheme eelnõu hääletamise juurde.
Esimene küsimus. Kas keegi nõuab kuupäeva paranduse hääletamist? Ei nõua. Seega viime sisse paranduse 31.08.2006 esimeses ja kolmandas punktis siis 1. september 2006, et anda võimalus õpilastel mõistlikult toime tulla. Lugupeetud volinikud, panen eelnõu muudetud kujul hääletamisele, kes on selle vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt, kes on vastu, ei ole, erapooletuid, ka ei ole, 23 poolt häälega on see ümberkorraldamine otsustatud. Eelnõu on vastu võetud. 8. päevakorrapunkt, Viljandi linna munitsipaalasutus elamu põhimääruse kinnitamine. Ettekandeks sõna linnapeal Peep Arul. Eelnõu 73, palun. Elu on toinud omad korrektuurid ka elamu osas. Ja võrreldes 97. aasta 20. juuniga on elamu olemus kardinaalselt muutunud, kui ta sellel ajal haldas peaaegu kogu elamufondi, mis siin riigiga siis linnal üle tuli. Ja erastamine oli saanud täis hoo sisse, korterite erastamine, mis tänaseks on oluliselt elamu kokku tõmbunud. Me oleme teda reorganiseerinud ja ta täidab sellist tavapärast omaniku poolset meie munitsipaalpindajade haldamise rolli. Kindlasti näeme, et see roll järk-järgult veel peaks suurenema ja et eluga kaasas käia, on siis ettepanek kinnitada munitsipaalasutus elamu põhikiri uues redaktsioonis. Millised on muutused varasema põhikirjaga, on siin väga ilusasti seletuskirjas punktide kaupa lahti seletatud. Nii et kaasajastame andes elamule uusi võimalusi ja perspektiive. Aitäh! Aitäh! Kaas ettekandeks palun on sõna Loid Kivistikul linnamajanduse keskkonnakomisjon. Jälle sama sõna, keskkonnakomisjon toetab eelnõu. Aitäh. Õiguskomisjon palun, Mart Sikkut. Jah, arutas, toetas, aga paar väikest parandus siiski. Punkt 3.2.2. Sõnatakse järgmiselt. Valdab, käsutab, kasutab asutuse vara vastavalt Viljandi linna eeskirjadele ja kord punkt. Välja jääks siis sõlmib lepingud ja annab välja volitusi. See on palvast, see tuleneb iseenesest. See eeltuudus, kui võtta juba käsutab ja kasutab vara, siis on ta õigus anda välja volitusi ja lepingud sõlmida. Ja punktis, ja jätta välja üldse punkt 4.4. Ehk kasutus ei tegele konsulusega, see tuleb muudest õigusaktidest, kes ja millised määral võib konsulused tegeleda, samas on palas. Ja siis muutub ka punkt 4.5, punktiks 4.4. Kõik. Aitäh. Sponsorlus maha. Nii, palun, kas on ettekandjatele küsimusi? Palun, ära mõni. Ma ei taha, aga kõik väga pinu otsa. Punkt 4.1.1. Asutuse raha, et vahendid muudustuvad Viljandi linna eelarvest. Kas on nüüd nii, et Viljandi linna eelarve on erakasutuses ja tema siis enam Viljandi linnal, kui ta üle jääb midagi või võiks see asju olla teiselt natuke, et see koosneb eraldistest Viljandi linna eelarvest. Aitäh, järgis just valmis olema. Kas võiks korrata küsimus, võib on tähele? 4.1.1 on see asutuse raha, et vahendid muudustavad Viljandi linna eelarvest. Moodustuvad. Moodustuvad. Kogu eelarve on nende osa. No
See eeldab nagu, et terve eelarve oleks nagu elama oma ja siis seal, kas jääb üle, ma ei tea. Võiks olla eraldi see Viljandi linna eelarves, näiteks. Jah, selge. No, nõustun sellega. Jah. Kas ollakse nõus, et läheb eraldiselt niimoodi siia sisse? Mõte on täpsustav. See sõna on täpsustav mõtet, mis oli loomulikult. On veel küsimusi. Ära Männiko, teine küsimus. Ma... Ei, vabandus, ma sõnaras on ka küsimus. Ma seda osan. Et nii kiiresti ei tule, jah? Sõna võtu, jah. Aitäh. Aa, palun, võtke istik. Ametis täna on ülesannetest, et palju võib umbes tööjõuressurssi sinna elamusse üle minna nüüd täna siis linnamajandus ametist. Aitäh! Ta ei saa juurde neid funksioone, mis on väga palju, mis on täna linnamajandus ametis. Ta pigem saab juurde neid funksioone, mis täna on energeetika sihtasutuses. Meil on selline moodustis olemas. Et ta saab sealt üle ja täiendavad tööjõudu vähemalt esialgu ei vajata. Kui me suudame elamule anda nüüd hallata teiste asutuste haldamisel olevaid objekte, siis sellega tulevad, sellest tulevad võib küll tööjõust tulla muudatusi. Aga käesolev põhimäärus tööjõu suurenemist sellisel kujul ja tänasel vahtudes ette ei näe. Jah, praegus küll. Aitäh, on veel küsimus. Jah, aga Kivivärk palun. Lihtsalt, kui siin juba parandamiseks läks, 4-1-1 minust ei saanud ikka veel päris keeleliselt korda. Ma võin eksida, ma ei ole küll filoloog, aga kui moodus tuuvad, siis ei saa olla eraldi see, eks ole? Moodus, just. Et, ja võib-olla lisaks mõistlik ringidest, et Viljandi linna eelarve eraldistest. See on parem, jah. India. Tuli sealt päris filoloog. No, võib-olla keele vaist. Praegu on kirjutud eraldistest Viljandi linna eelarves. Kaks korda sees kõtta. Ei ole kaks korda, üks korda sees, teine korda sees. Okei, okay. Aitäh. Eks lõppsõnas on võimalik ka ilusti lõõdus sõnastada seda viimast sõnaga. Rohkem küsimusi ma ei näe, läheme üle sõnavõtturde, kes soovib sõna. Ei ole käsi. Oi, vabandust, ära Männiko, palun. Kiirustus seda. Mulle tundub, et punktid 3, 2, 7 ja punkt 5, 2 kattuvad. Ja mulle üks ettepanek näiteks, et 3, 2, 7 hoopis välja jätta. Ja punkti 5, 2 lisada ainult lõppu ja aru on tasutuse võltide kohta. See puudub sealt. Ülejäänud asjad katkavad. See on üks asja. Ja punkt 3.3. See sõnastus on natukene, ma ei tea, natukene naljakas. Kas see võiks olla see sõnastus selline, et asutuse juhataja kinnitakse ametisse, temaga sõlmitakse, muudetakse ja lõpetatakse töölepingud linnavalitsuse poolt? Tänan. Need olid konkreetsed ettepanekud. Palun kirjalikult siis siia saata. Õiguskomisjoni parandused olid olemas, jah? Nii. On veel sõna soove. Aitäh. Ei näe. Lugupeetud volikogu, läheme see pärast siis nüüd paranduste juurde ja katsume selle üle vaadata. Esimene koht on küsimise koht. Kõigepealt ikkagi, ma arvan, ettekandjatele, see on siis punkti väljajätmine. Ei vabandust. Punkt 3.3. Asutuse juhataja kinnitab ametisse, temaga sõlmitakse, muudetakse ja lõpetatakse tööleping linnavalitsuse poolt. On see sõnastus, mida praegu välja pakuti olemasoleva asemele.
maitse küll, aga kui on parandusettepanek, siis tuleb seda hääletama hakata. Panen parandusettepanek ilmselt hääletamisele, sest siin ühtsed maitset ei ole, nagu ma aru saan. Kes on parandusettepaneku poolt, palun hääletada. Palun, õiguskomisjoni esimehe, annab ikka sõnalne. Mul on ettepanek, et kõigepealt tekis siin poleemika punkti 3.30, siis minu arvates on ka palast see, et me viitame ära sellele, et samuti tema, kes on muudele lõpetab biorütmiku enda valitsus, see võiks üldse välja, et võiks olla punkt 3.3 sõnastatud ainult selliselt, et asutuse juhataja kindlab ametis linna valitsuse kõik. See tuleb, et nii linnapea õigustest, linnavalitsuse õigustest õlmida ja muuta lepingut. Palun, kas sa ei ole üldse vaja. Kas sa teed selle kirjale? Ma tegin kirjale, jah. Paperid on laudade peal olemas. Ei ole. Laua keskel, loid kivistiku ees on kogu hea kraam. Ära Männiga, nüüd tuleb konkureeriv hääletus, kas sa jääd oma parandusettepaneku juurde või me nõustume. Oled nõus sellega, mis nüüd tuli, jah? Aga hea, siis me ei pea konkureerivalt hääletama, siis ma saan küsida, et kas selle parandusettepaneku, mille praegu õiguskomisjoni esimehena Mart Sikkut tegi, kas nõuab keegi selle hääletamist? Ei nõua, seega paragraafi 3.3 sõnastama asutuse juhataja kinnitab ametisse linna valitsus. Aamen. Selle võtame maha siit. Nii, selle parandusettepaneku oleme hakkama saanud. Punkt 4.1.1 juurde. Eraldis test Viljandi linnavalitsus eelarvest. Jääme siis selle juurde, kas nõuab keegi siin hääletamist. Ei nõua. Palun. Viljandi linna eelarve eraldistest. Viljandi linna eelarve eraldistest. Viljandi linna eelarve eraldistest. No nüüd on läinud juba siin lausa meil rühmatööks, nagu ma aru saan. Peep Aru, eelnõu autorina. Eelnõu autorina. Ja. Sellisel juhul ei ole mitte eelarve eraldistest, vaid eelarvemistest eraldistest. On nüüd täpsem, kui räägime majanduskeeles. Tänan. Me saime punkt 4.1.1. Viljandi linna eelarvelistest eraldistest. Kas volikogu jääb sellega rahule? Nõuab keegi hääletamist? Ära Männiga, kas sa nõustud selle lahendusega? Aitäh. Punkt 3.2.7 kohta on järgmine parandus. Jätta välja tekstist, kuna see teema on esitatud punktis 5.2. Mida arvab eelnõu autor? Palun, ära linnapea. Eelnõu autor arvab seda, mida Viljandi linnavalitsuski arvas, et kui vaadata seda põhimäärus, siis 3.2.7 määratleb ära juhataja ülesanded, aga viies peatükk räägib sellest, et asutus on teatud kohustus. Need on natuke erinevad. Võiks jätta samaks. Jätta samaks, nagu on ettepanek, et see 3.2.7 jääb alles, kuna nad ei dubleeri, vaid on funksionaalselt erinevad. Ära Männiko, kas asume hääletama, nõuad hääletamist või nõustud linnapea seletusega? Ma ei mõtle nii kiiresti kui linna peale. Siis lähme hääletamise juurde. Olgu peale. Tänan, seega 3.2.7 me ei võta välja, jääb nii nagu oli, olime nõus linnapea seletusega. Seega oleme me parandused nagu kõik läbi rääkinud. Tõepoolest teinud rühmatööd ja kambakat, nagu siin juba korra öeldi, igal juhul aitäh kõigile, kes sõna võtsid ja osa võtsid. Paneme nüüd muudetud kujul sel õigusomad said sisse kantud ja läbi võetud. Muudetud kujul Viljandi linna munitsipaalasutuse elamu põhimääruse eelnõu number 2673 hääletamisele, kes on selle vastuvõtmise poolt palun hääletada. Poolthäält, kes on vastu, ei ole erapooletuid, ka ei ole. Sellega oleme kinnitanud elamu põhimääruse. Lugupeetud volikogu, kirjalikke ettepanekuid soove sõnavõtuks ei ole. Seega läheme edasi päevakorra juurde.
kirjavahetus. Kirjavahetuses tuleb tunnistada, meile ei kirjutata ja meie ise ka väga vähe kirjutame. Et teateid saadame, kutseid saadame, aga sisulisi teemasid ei ole selle lühikese ajaga eelmisest volikogust olnud. Küll on teade volikogu poolt ja linnavalitsuse poolt. Meile endile ja kogu linnarahvale, kes meid kuulab ja vaatab ka võib-olla mõne ekraani taga, et Eesti Vabariigi aastapäeva tähistame Viljandi linnas nii nagu tavaliseltki ja kõigil volinikel palun siis võimalikult paljudest selle päeva ettevõtmistest osa võtta. Kell 9.15 süütame küünlad, asetame lilli Viljandi erinevate mälestuskivide, märkide, monumentide juures. Pärast seda kell 10 on oodatud kõik Jaani kirikusse, kus on täna jumalateenistus. Sealt edasi traditsiooniliselt Posti tänavale kohtumaja ette, kus ära linnapea meile manifesti kõigil Eesti rahvastel ette kannab, ette loeb. Sealt edasi rongkäiguga vabadustöös langenute kalmudele ja kell 1 oleme siis teatri Sugala, kus on pidulik aktus, anname üle ka linnapreemiad, peale seda ühine suur pidupäeva kringli söömine. Ugala fuajees on ka näitus Ugala 80 välja pandud. Nii et lugupeetud volinikud, enne kõike meie kui poliitikud rahva poolt valitud, sellel üritusel kindlasti suurelt ka osaleme. Nii, kuna rohkem meil midagi öelda ei ole, siis aitäh, sellega on meie 6. Istung läbi saanud ja sõna on linnavalitsusel informatsioonideks. Palun ära linnapea. Aitäh, tahtsin just hakata rääkida seda, mida rääkida, mida volikogu esimene ära rääkis. Aga siis soovin lihtsalt head saabuvat Vabariigi 88. aastapäeva ja ütleks mõned asjad lühidalt. Et meil on lõppenud siis suunatud lastepargi purskaevu figuuri konkurs ja kindlasti kõiki neid töid näete Ugalas 24. kuupäeval ja pärast seda siis kahe nädala jooksul raamatukogus, et kõik linnakodanikud saavad sõna sekka öelda ja mitte linnakodanikud, vaid ka meie külalised, kui keegi soovib. Teiseks, täna oli selline huvitav äramärkimist vääri sündmus, et kunagi see legendaarse linnapea August Maramaa 125. sünni aastal oli võimalik avada 15. korda toimuvate August Maramaa nimelist matemaatika ülesannete lahendamise võistlust. Ja viimane 15. veebruaril toimus Eesti Linnade Liidu volikogu ja üldkogu ehk selline kõige suurem sündmus Eesti linnade koostöös ja seal valiti siis uued juhtorganid ja valiti ka uus Linnade Liidu esimees ja juhatus. Esimeheks sai valitud Margus Lepik, kes on Valga linnapea ja juhatusse kuuluvad siis Teet Kallasvee on Haapsalu linnapea, Jüri Ratas Tallinna linnapea, Ain Kiviorg Sillamäe linnapea, Laine Jänes Tartu linnapea, Kersti Sarapuu Paide linnapea ja viimasenaga siis siin kõneleja. Nii et loodame, et Eesti linnade vahel tuleb meeldiv koostöö ka nendel 4 aastal, nii nagu ta on olnud varasematel. Ja aitäh, on küsimusi ja nüüd vastame. Palun, kes soovib küsida? Ei ole. Lugupeetud volinikud, sellega on meie tänane tööõhtu läbi. All saalis ootab meid jätkuvalt kohvi, tee ja jutuajamised omavahel veepudeli taga. Ilusat vabariigi aastapäeva kõigile!